omokonyi b'omurayi w'ekiama gia Jubilee abigo yokorie kerogo ky'oburayi ense Dr. Fred Matiang'i na baraibande ase ensemberi okwambĩrĩria serikali bakagera gukora etaro yabo ya bene gochia sorgongo rwa Gusii omweri b'omotinyo iga nigo bona babwatani b'ekiama gia Jubilee kurwa ase ensemo ebunge ya Nyaribari chache ritukoria rero baesokire na kubarigania abagani abo ase enchera ya bene bagokwana ase chiabisi cy'ekiama gia Jubilee ejo chire ase ensemo emenyinkwa bya ekichana ko bachikorosibwa nere oyokorie kerogo ky'obojumbe ase bunge yo David Nyamweya nigo bona basayabo n'ababwatani b'ekiama gia Jubilee barire ira yogo chokomusira Dr. Fred Matiang'i abego David Nyamweya yogo chokorenta amaonchoria ase okuboria ase babori boiga abasaye baesoke na kubwata chikura ase obonge erigo chia koenekia ayon simori kitopetu el machini na mange Jubilee oye! Oye! Jubilee oye! Oye! Matiang'i oye! Chingaki abwatani baganitse kwebekang'e na kumwarigania oyokorigia kerogo ky'oburayi bwense wetere kiama gia Jubilee moske Dr. Fred Matiang'i me yorogongo rwa Gusii gochakira ikegocha nigo bono abwatani b'ekiama ekio abaigo bakumosira David Nyamweya okorigia kerogo ky'obochumbe ase bunge ya Nyaribari chache Chikuria rero baesokire aso bischinya cy'ekiama gia Jubilee meamenyingwa ebunge ya Nyaribari chache eriko mwakire koko Fred Matiang'i na baigo David Nyamweya katwachira tore no mogoko n'abagusii n'abanyaribari bachache ase ngencho yo kobera ase party ya Jubilee omosike Fred Matiang'i ntomo manyete twensi ande toigure chire record chiaye na akore mirime menene kurumaega agakora no Uhuru Kenyatta agakora no ne serikali ya Kayandra obabuya bono osokire kuburia obugambi naende gasokire kuburia obugambi intubunege saku abantu tubwata mongara amaronge eye Nyaribari chache etimu ya ruruko rwase kiwodi ao abagokwana amang'ana Jubilee ase Kisii County abatogotebanga Nyaribari chache tuanyorire mechando tunataka tusaidiwe na tutolewe katika hiyo shida na ni kupitia kwa uamuzi ambao tutafanya buno Nyaribari chache oyo minto David Nyamweya simba o korire nseme nene obekire juhudi obekire omokia mono twanyarire konyora obisi ere maega ya nega obisi ya Jubilee ng'akimogote basayo naande gento kende Nyaribari twachandikire abanyaribari twabeira abasomba twachandikira segeke kenene ekara omwana ito ororera akire igenseme yiga gotokonya tiatumubwatesie tosukie Nyaribari ekine kwetani bunere bono bakwanekire kyo nigo bayichanire ensemo ya barayi anene mono kurasorogongo rwebunge ya Nyaribari chache asoko eno minche na bananchi bachandegete warembo wa Matiang'i montegererete Matiang'i andonsi asore ayo no omwana ito ntoto itukobera maega yao twatenenirio Nyaribari okorokung'anere David omomura marucha imurege sora omomura omonyakieni omomura osomete nande omomura omonyakieni Matiang'i asore obwata omwana ito omobeke igoro omwegutwa abasubati na kimogoteba nabona ari bateba ng'a party ekorokunga Jubilee yo mogako okorokunga Fred Okengo Matiang'i irorera Fred Okengo ngo Matiang'i na Kisii County tunasema ni one term gore na botara bateba ng'a twarorire ebokong'o bobe chigasinchiyo chigasichiko chigocha chairwa rapuni abotwara gosabaiga abantu baito ntoirorera magosa tochora omwana oito okorokunga David Nyamweya naande tomo omurayi okorokunga ate 60 Okengo Matiang'i amang'ana yama yokora gento keke tunasema kwamba Kisii ni one term nigo bono barire ira yokwene kingamba chikusira Dr. Fred Matiang'i na baigo David Nyamweya ase baborire bose wesokia sobonge kubwata chikura erio kweyarigania aso waka chikura igori tukori ari atuikira sensemo ya obisi yetu ya minyingwa tugwake koko asaba saiba minto bandonsi bare babwata chikura na kubwa mona bamura baito bapota babe bakobwata chikura sobonge egekagerera ndi enere ya Matiang'i noyo minto okuruna David Nyamweya nero sokiri otoreta amo buno Nyaribari ntobwate omoyego monene bo mweshimiwa Fred Okengo Matiang'i oyo gochigokorekana ari Nyanturago tigang'aregani ng'a twensi pi twebekang'e koenda sense meri ya Nyanturago tonyare kobera mono murai toigwa mang'ana manene atoigorere chiobisi atotebie ganga yaye mono nanda atosegete kegima eri tonyare go sensitize na mobilize ebinyoro tobwate chikura anene mono abasae tobwate
chikura chinyinge intubune kegoria kegeke gia Gen-Z tonyare kubwata chikura chinyinge tomoakero mheshimiwa Fred Okengo. Kuripotiria Ensoko TV kutoka kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin.